Suara burung penanda waktu pagi guys, kayak di jam itu, pantesan suara jam alarm ya. Kukuk kukuk. Nah, nggak tahu burungnya di mana, cuma dengar bunyinya. Nah, itu burung pagi guys. Suaranya itu dipakai di jam-jam dinding yang bunyinya kukuk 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 kukuk. Burungnya keluar dari jam itu loh, Ding. Dari suaranya sih kayaknya lumayan gede badannya, bukan kayak burung gereja, kan ada volume apa suara bassnya. Itu burungnya bener-bener ada guys, ternyata suara itu burung Korea, burung kuko, bukan burung hantu loh guys, burung pagi, penanda pagi, burung kuko.